au tatu tapo ya tu le tua ne tau ufaro ngoi Elia na ufiufi ile ia ona mata yo na ufutele malu ifafu matu ile ngutu olana fauta wo mai ya teia leo ufape mai Eliae sala umbe faina tatu talo mlengang pai ya tua sisila selo matu to mai fa vau e pai ama malu lava la wofio ola wofio e pule awao ile langi male la langi ola wofio le tua lofa ma lofa mutimuti vale wa ulfale wa utangata ola ufana ufato tua se o mato si atu taulanga vinga malfa tai la wofio e pangala valea ele ngona ina pe al fata va yo luma ole mato te vala watu wai fio maya ya la ilumana o lo wangang pa ia se yefa pa ia nei mato uma tai totas ina yam fai no mato fai o nei ta puinga ile ava marmi ngao ta wai mai watu wai me uma fasi sirino lo vi inga fa vau o mato te talo e la tu ya Yesu ke visor mato ali malfaola amen ole faita wina o tus paia wo fa nga ina le tus le auta mfai o le san mvaya tunei olo yai le tusi mai le fenga inga tuai tupu mua mta upu es ful maleiva foi upu eiva ya mta ile faita se ye fa ta mai is ful malvalu tupu mua mta upu es ful maleiva au te faita wina le foi upu eiva se ye fa ta mai is ful malvalu fa fonga maia o afiong pa ia al tatu wali wo yai o ia Ileana wo ia no foi fauta foi wo mai ya te ia le fionga le ali fa pe mai ya te ia Eliae sala me faina faya tu le o ia wo matua mai nga o le ali le tu o au wa tu ua al fananga Israelu lau fenga inga wala to solo ia ilalo o fata faita ulanga wo fasi o tia fo ia ila to au perfecta il pelu mo toe na wa ulava wala to fia fasi o ti fo ia tau ona fatalai mai ile o ia ina aluia oi fafu mai tu ile maunga ilu moleli fauta mai wa fiwane le ali o le matangi te telefoi male malosi mo le peti ai maunga mamu ai papa ilu moleli ele ia ile ali le matangi wa muli le matangi o le mafui ele ia ile ali le mafui e muli le mafui o le afi ele ia ile ali le afi e muli le afi o le leo file mu malaititi fa longo ai elia na ufiufi ai le ia o na mata ilona o futele malu ifafo matu ile ngutu o le ana fauta wo mai ya te ia le leo mo fa pe mai Eliae seala me faina on fayatu ai le o ia wo matua ma ele nga ono le li ile tuo au wa watu ua ele fanaunga Israelu lau fenga inga wala to solo ia ilalo o fata faita ulanga o fasio tia fo ia ila to wa perfecta ile pelu wo toye na wa ulava wala to fia fasio ti fo ia tau ona fetalai mai leo le li ia te ia ina alu ia oe toye fo ilo wala il vao tamseko pe a fo ia ia e fa wina asaeli e fai matupu o suria mai e ula tali o ni mese e te fa wina e fai matupu ya Israelu mai lisaia le tali o safata o le apele meola e te fa wina e fai ma perfecta e sui ai oe o se sao le pelu a Asaeli e fasi o tia le ieu o se sao le pelu a ieu e fasi o tia le Elisaia au fa toe ya te au Israelu
e toa fitu wafe o ila to uma oe wale to tuli ya pa ala o ila to uma foi oe wale songi ya te ia tau ina ia whamara mla mātiri mai e lona nganga nisi o nā fiong pa ia e pēno tātou whaitau whalongolongo iai o le launga te swafa mamalu o le tua le tama le tua le alo ma le tua le ngangsa amen maua se matua le launga i le tusi sa whaitawina ma le whengai ngi tuai tupu mua mua mta upa sifuru ma le iwa foi upo e iwa e o le sifuru ma le walu a olona foi upo e sifuru ma le tolu fai le nama matua o le launga e wha pēlo ni whaitawina Mufalongo ai Elia ona ufi ai le ia ona mata i lona of tele malu i fafo matu i le nguto le ana fauta wo mai a te ia le leo fa pe mai Elia e shala o me faina manatu au tuolo au mai ai le tusi au tamafai o le sa na se mavai atu nei o lo fa pe mai ele lilo i tātou i silfanga le atua. Ele lilo i tātou i silfanga le atua. We cannot hide from God. Wano fufale ia ai o finangalo maloto. Le winga moni o le manatu au tu. Ele to e tau fama talaina. Wae sila fia mamala malama le lai lo na winga ele lilo i